senin güzelliğinle başlarız güne. Kuş sesleriyle rengarenksin her zaman güzel orman. Birazdan bir ailenin söndürmediği kamp ateşinden çıkan kıvılcımlarla yangın başlayacak ve sen tüm güzelliğini kaybedeceksin. Ateşler yükselecek, sana sığınan canlılar kaçacak. Ağaçlar yanıp kömürleşecek. Biz çocuklar ise buna çok üzüleceğiz. Oysa bu güzellikleri birlikte korusak, kimse üzülmese daha güzel olmaz mı? Geleceğimiz için yangına hassas bölgelerde ateş yakmayın. Orman kül olmasın, çocukların geleceği yanmasın.